ngasi pangjidrabna nai wak mana taibung ngasi dalai riba yek terit ki luboi sing maphamda ikai khunna chebag loidana ikok nuna khurumjari pangjidrabna nai wak mana taibung na satnariba sintha singi maramda khradang hangatserpa matamda ngarang tagi saidamjaba oibana haigadaba yawana haihauda hairoidabana haidok taksi karanar yengna tabu wengkhiba tawhidabu tawki phijina pinana humkiba pumnam iramdam asigi khangbi haibiraba ahalaman marup mapang imaibe ipai pal pai taram ngapiu sanbiu kubiu haina ingat tesari ye malim leipak nana hana rumji ngasi khoina Langban-Heisoi pangthokriba Langban-Heisoi katpa natra Hindu ningbasingna Tarpan-katpa haina khanariba adu tilup sak hangba hariba laithau ase Langban-Heisoi thanil matum tara ni panbadagi thasu numit phau pangthokpa laithau thorom ase masi karigidamta sithariba matamda pangthoklibano haiba tarabadi masida kaliba lai ase taibung hakchang thadokhraba ipa ipu Echa-Eshu sing adugi sithakhraba thawai sing ado madugi maphamda katpani haibigidamak sitharakpa thada katpani hain akhang ahi singna tak maram asima taibung thawai sing ado madun malemda kumlat magi sagaida saksa talai haina ahalaman sing ase masi langbangi tara turni panba thanin matung noma panba numise masidag thasu numit langbangi thasi numit se masi phau pangthu sakatuna khurambagi mawong asibuna tiluk saksaba haina kau masi thawai sing aduna tinajaramba marup mapa nungsi sanana loina ramba ise isal ima ibel khai purnamukto madui magai pham taibang thawai ado maduna pena baidamak thawai ai biren sidaba duga loina ramba thawai biren sing ado madui maphamda ngamjaba hairang leirang katuna yabi thawai ado maduna taibang punsida leiriba makoi bu pembi na baidamukta tawba ngamdaba sing ado madugi mafamda isagi tawjamal ado utchabani thoramgi maongdi anam athau sehauna hogdoktuna isa daleramba phata hodi pornamakse masibu anam athau poknaraba anam athau sehauna hogdoknei sehogi maongdi unghung he hauki nahanong korong nong lei taringe nong lei malim lei taringe lei iring papalai khung upala nahanong taiwan panba mapunas roilaloi tin mulai mu matin makam mapal kawwas ingning naning yam sarik api sana inong ma singkhong yaga hor singutin ko he khuyum lai ko ha chanu asumna ekhoina anam mathau seo se masibu hoduknei mathang tarakpada pukri natragana turendagi laiji iseng ase masi lawre har asengba iseng ado madu la amana lakha thare har minandaba laiji iseng lawraga iseng ado madu asumna ikauron sondona thoni jagani thongni rongi maong haung tarum i maru sing thuibi kum kum sai khong kum su khong mayai singoi nungjeng nung khong nungnau laija sing thuibi iram khonglam tari megi lai i kau tamje iren pungda thungna tungbiraro ai asumna lai gumba ama khutta paire haraga laija isole haraga laija isingda thadaga adu ai haksang bu singdok laga
iru laisone sengdoklag iru laisongi thong korau machi iwang pan manau I kasal laining I khakpa purai rom purang naga ba khok maruki onde ba khok maruki ona hanwai thongnang nani longba phengai leitum nungdum I nungu nungo I awang uru aspa yarak tagi sinthe arambam idi waisi I korau asamam idi wai krim I nongthau sorare ari marikpi marik sangonba ben pitai khamdai bi asi asa ibina sembio sabio hai asumna iru laisona kokta sai thari hai tarin pung phaina kokta sai ge naseng lona tarin pung phai pai duna senglagani karamna sengani sengbui mo tairina pung phaina napuna napina singbina na khai na tanglodei tangdei uko wakuk sidana da yaina tin singlabani lai singlabani singbio singbiri hai asumna tarin pung phai pai duna nahai na singlagani makha tarakpada yumado madudaleram phata hogi ponong ko nabidam ka yumdai nakseng taruk yumdai naksengi laison mangso mangdang ma omen mangdang ma yatang kondang tak tu idai ma sing khong narima pare ongamagi tunamba nangai na phomso na phomse na khonga narali sa songpham nauk songpham mangola nanu na sumak na sin mangi kaum sumrum babu thari lendei mada tarasano hai asumna yumdai nak sing ning khesa masin ai yumado madu sengna na bidama sinare asumna hai khoda tarin pung phailuptuna sengdok haidok lag adu numit ado maduda patabaugi bu kokna bidamakta numit adugi numit na hairon bu sengla hai he ho yuiga minga yang thori thoksil langbu thori taba pongthau tami tha mabulan numit pongthau tami numit mabulan yawa kongkhang sagi pongthau mathang bijagi kumja palu thogi nungja palu thogi nganari tinari hai asumna solo matungda haisoi haifal thana naba aikhoina mapum oina ahingba singda katpado madugi mawng adu tawr maset soigai raga laida sing lei tingthau amadi thiding amubana singba hap le har aikhoina kasaning niba haigi heram dai leram singado maset segai duna kat kari da mukta maset segai ribano harba aikhoina kat sagadori ba lai asa lai mang singdan maduna maram oire haraga kat ibarsa maset segaraga kat bani haiduna akhang ahi alaman sina takpi kat pagi maongdi ningthi jana soiraba matamda sieng lei amadi thoiding hairang lerang punna yan silaba matung khanglen phangi maphamda ningthi jana wai nung tei thoklaga sempak amai mathak la ama thabidi har maira mi kukat mathangda heisoi hipal ado taibung mapu gi maphamda sukna kat pagi lairon hebungo taibung simu hung sidaba laining tho taibung pokpa olen salen sat singuna khong khada heisoi hipal kasiriba heisoi hipal asya leikhidaba thwai miril singi mapam thaujal biduna yohan panghanbi heisoi hipal ado kasabagi aran ahui khibi ngakpiyo haidan katkani mathangda amuk yoimei tawdan ba ma ki maphamda kasaragani hebungo malengan balaning thau yoimei tawdan bai nahaki udaba khangdab leitaba thawai mirin pummana leidiba mafam khudingda tawjing heisoi hipal asya thawai mirin pumbagi magai khandi yohanbi thawjan danbu kubi asumna kasaraba matungda amuk pakhang mugi magai phamda kat heloidam thaja pakhang ba taibum pandui mama mapa oibe singi ingjening huli na daire me kasare ba tawjin isoi hepal asa nakut phangna lobiyo asi haidana isoi hepal ado amukat le
laiji iseng ado amuk hairagani mathangda amuk yek taret pu pokpa ibado pakhanggi mapamda katlaga hebadho salairen taret pok pojin tupthaba palem imalay marin bunak na tinajawi pakhang baminglen phangdun na pani phamda phamkiba ngasi yai pharaba koro wasida laikhrab thawai miril sing mapamda katsariba heisoi heipal asya phanganbi thaujalan mukubi asumna heipal ado sempak adul kat ising hairaga mathangda he yek salai adugi maming hairaga ipa pokpa ipu pokpa ipu thau bu pokpa poklen pokpa salen satpa ipu thau heisoi heipal katsari ibu thau pogi purol ahum ipa ipu pok nakoina thaujalan bu kubiyo nakoi su lairam ne na nungai yai phabo oibiyo miram ne da leiba na nai taibung singsu nungai yai phana tinkok laikok na leijigi asi thongbu thingbiu asang thongbu hangbiu asumna haisoi haipal ado sempak thakta khara katlaga ising khara hairaga adu imalemren sidagi magai phamda mukal ima lemren sid imagi ngalo khuya khada haisoi haipal kas lanan dogi ima iben thau thawai miren pumnamu yohanbiyo thaujalan bu kubiyo asumna heisoi heipal tharaga asumna sing lei katlaga ising hairaga mathangda mu arem heisoi sing ado pulapna maigei mari da amu katlaga maigei mari on dona he thawai miren nakoi pumnamu sitha nan thaubu pumnamu heisoi heipal asa ibu thana saju nungai yai phabo pinau nasa nanai uibe sing taibung mirim lenda le horibe sing ase masigi magai pham singuna khoi nagai phamda nasa nanai sing ase masi salai dabu bu sakhiba tauhai dabu tau khangje dabu mapala e uja dabu mami tamne har phijina phina la hongkhiu punu singulai ram ne na tin khaba khoyum lapta tin khaba na khoi nagai phamda kasariba khara se masu phangbi re har singuna khoina palek nabiri haraga nasa nanai oiba singa se masida punsiba nungsang tamyang ba kayang jawgulai chaw pa thoiba pu thoiba bu pibira masi ka wo koro nung thabi singi naba thapang duwe bharaba koro nung se masida kasariba khara se masi penbiri haraga nasa nanai singa se masida masi ka wo nung len se masidagi yai pha nungai binabiyo asum haina thoni gani asumna katlaw matungda laije ising su haigani asumna asienwe isingda maino ko ondana mi nandana ising haiduna katpa su katnei natragana asienwe ising phangrabadi laije iyo kom amada ising kalak tarit lak halaga khubam gi sangyo luona nungai yai pha thomi ba mong amasulai makha tarak lukat pai mong amalai phambal amala le haraga famlen lom thangba mai gaida luket ama ahum manga nataga tare nimbugi sangda sian katpagi mong lei han ba katpal len taibung mapum hakim maphamda katpal ahum katiba len taibung asa manga luwang humal haidana matam ahum pubiriba matam asa masigi magai phamda kat ayuki matam lagi numit yung po pawba sa masibu mangang haiba lain pu ani suba matamda luna wangna tholakpa numit kokton lomgi tanja se masigi gina numit tarak phawi matam se masib luwangi matam pu ahum surak pada numit tarak padagina nongalakpa khuna mamna takhi haibi man haini khangna diba se masi phawba buna khuman na pui asuna ahum kaliba se mangang luwang khumal ahum ga phamte manga kaliba sidi thawai yaibien leikhi daba thawai miren manga mai ising nuksit malem atinga manga gi magai phamda taret katpagi maramna mai ising nuksit malem atia miga thaga tar loina baga taret asumna he thawai manga miga thana tar mak loina baga taret mak asumna kachabani asumna taret tagi henbadi wahan thok leiki adona taret tagi henbadi katnati asumna usan maira nipan
taranipan natraga samanipan phambalang ngale hairaga aroiba amai bibana atairon taidon thoron matol lom katliba luklet ado sagai wang balana piheidi sagai ahalna phangadabani haida thainagi lairik singna takpirami matungina ngasi kobu korunung thabi senginaba thabalangdabi bharabu korunung se masita langban gi haitha tambase masi maramda khajitang miyamgi thoganjaba khwai khibi nasananai karisu khangedaba tawjariba kharase masida asoi arani yarobu sungakpi haini ngakpiramo kanbi haini kanbiramo